Каламалъул къуват бичӀчӀизе, дурго умумузул асарал цӀале. Кинидахъ ахӀулел хӀасратал кучӀдулъ керен бухӀичӀесда мун бичӀчӀуларо. Дир мацӀалъ цӀалулел асараздасан дур дарс бичӀчӀичӀеца мун цӀунуларо. Ассаламу гӀалайкум, хириял цӀалдохъаби, мугӀалимзаби, тӀаде рачӀарал гьалбал. Баркула нужеда бищун лъикӀ рахьдал мацӀалда Дагъистаналъул шагӀирзабазул кечӀ цӀалулев вищиялъул конкурс рагьи. Жакъа кидагоялдаса цӀикӀкӀун нилъеда цебе чӀун буго масъала нилъер мацӀги, нилъер гӀамалги, нилъер гӀадатги цӀуни. Щайгурелъул нухтӀаги, школалдаги, интернеталдасанги нилъеда цӀакъ лъикӀ рагӀула гӀурус мацӀ, лъималаз гьеб кутакалда лъикӀ босулебги буго. Амма нилъерго мацӀ цо дагьаб биччабихъан тун буго. Гьелцинги нилъер бищун цебесеб масъала буго нилъерго мацӀ цӀуниялда тӀад хӀалтӀи. Нилъер районалда руго кутакалда лъикӀал мугӀалимзаби, именно гьеб магӀарул мацӀалъул. Ва исана нилъер жюриялдаги йиго мугӀалим магӀарул мацӀалъул, Дагъистаналда бищун лъикӀав учитель конкурсалда тӀоцебесеб бакӀ ккурай ва Москваялде ун гьениб кӀиабилеб бакӀги босун, нилъ рохизарун нилъехъе тӀад юссарай. Гьединаздаса нилъ кутакалда чӀухӀизеги ккола. Дир кӀудияб гьари буго, лъимал, цӀуне нилъерго рахьдал мацӀ. МацӀ гьечӀони, гьечӀо миллат. Метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго ургьиб ракь кьвагьун абураб Расул ХӀамзатовасул рагӀаби рагӀичӀев чи нилъеда гьоркьов цониги ватиларо. Гьел рагӀабазул кутакалда гъваридго, камилго пикруги гьабун, гьеб цӀуниялда тӀад хӀалтӀизе нилъеги, нилъги ккун руго. Роржун унел цӀумал, цӀвабзазда хъвалел, моцӀрода дагӀнил лълъар лъуранин кколел, лълъаралги гӀедерал, гӀоралги гучал, гьеле дие рокьулел рорхатал мугӀрул. Гьел рорхатал мугӀрузда гӀурал, магӀарулал нилъги ругелъул, нилъеца киданиги гӀодой рехизе бегьуларо нилъерго гӀамалги, гӀадатги, яхӀги, намусги. Гьеб цӀунизе нилъее киназего тавпикъ кьеги. Бокьун буго нилъер гьаб гьадинаб берцинаб данде руссиналъе къимат кьезе гьанир рачӀарал жюриялъул гӀахьалчагӀазе. Дибирова ПатӀимат ХӀусеновна, бищунго лъикӀаздасан лъикӀай мугӀалим рахьдал мацӀалъул. Гусенова Саида Давудмагомедовна, гьединайго мугӀалим. Гамзатова Патимат Курбановна, гӀумруялъ жий лъималазда цее яхъунгичӀун, гьеб рахьдал мацӀалъул дарсал кутакалда камилго, дурусго кьурай. Магомед Османович, ИМЦ-ялъул хӀалтӀухъан. Гьел руго жакъа гьаб данде руссиналъе къимат кьезе ругел гӀахьалчагӀи. Фазу ГӀали, «Дир рахьдал мацӀ». Дун гьаюраб къоялъ, къулун тӀадего, тӀегьилан абуна дида эбелалъ. Гьеб рагӀи букӀана магӀарул мацӀалъ, магӀарул чӀужуялъ чӀухӀун абулеб. Дун якъараб мехалъ хахи меседан дие каранзул рахь кьуна эбелалъ. БачӀана дихъе доб рахьдада цадахъ дир умумузул мацӀ, дир магӀарул мацӀ. Дица гьеб мацӀалда бакъул чӀорасе дагьаян ритӀана гьитӀинал кверал. Каранде дунги къан Иссица дие гьеб мацӀалъ цӀалана цӀодорал харбал. Дие гьеб мацӀалда магӀарулаца мугӀрузул гӀоразул къиса бицана, къабихӀав Надир-шагь дир умумуца асир гьавурав куц дида рагӀана. Дир мугӀрул халкъалъул намусги цӀунун, ЦӀадаве кӀанцӀарав гьидалъа Хочбар гьеб мацӀалъ кӀалъана ахираб нухалъ, ханасе чӀегӀераб нагӀанаги кьун. 25 соналъ Дагъистан цӀунун цӀум гӀадин вагъарав Шамил имамас магӀарул мацӀалда эркенлъийилан ахӀана кьураби къватӀилеб хӀалалъ. Гьеб мацӀалда цӀа гӀадал кучӀдул ахӀана, МугӀрул чӀужуялъе МахӀмуд гӀащикъас ГӀахил Марямица кӀал букъаниги, къотӀун течӀо жиндир гьайбатал бакълъун. Махмаралде рарал жавгьарал гӀадал, гӀагарал ХӀамзатил хӀасратал кучӀдул, хӀасратго абураб щибаб рагӀиялъ магӀарул мацӀ ахӀан бечед гьабуна. Аза-азар соназ дир магӀарулаз гьеб мацӀалда гӀуцӀана магӀарул тарих. ГӀамбар, якъут гӀадал кӀалзул биценал берцинал жидерго жугьабаз кьуна. Гьеб мацӀ дие кьуна мугӀрул чӀужуялъ, жиндирго хирияб хазина гӀадин. Эбелалъ жиндие кьун букӀанила, кьейила дуцаги дурго лъимаде. Гьеб мацӀ дие кьуна магӀарулаца, магӀарул намусгун бечедаб ирслъун. БацӀцӀадго цӀуне гьеб, бечед гьабе гьеб, гьелда ахӀе дуца хӀасратаб кечӀ. Биччанте гьеб дагьаб хъачӀаб букӀин, хъачӀал кьурабазда гӀураб букӀине. ГӀагараб рахьдал мацӀ, дир магӀарул мацӀ, дир рекӀелъ бессараб, бидулъ бетараб. Дицаги кьела мун рахьдада цадахъ дирго лъималазе. Ма, босейила. Хизри МахӀмудов, «МагӀарул мацӀ». ЦӀадаса ХӀамзатица жал кьуресев жулица вухараб заман кӀочонищ? Напсалда рекъечӀеб мацӀалъ кӀалъалеб гӀун бачӀунеб агьлу дир авалалда. Расул ХӀамзатовас хъвараб назмуялъ каранзул ахада лъалкӀ течӀогодай. Жидер миллаталъул гьечӀеб мацӀалда бихьиналгун цояс калам гьабулеб. Гьанже щиб дицаги гьеб тайпаялъе батӀияб мацӀалъе шигӀраби хъвалеб? Щиб мацӀалъ кечӀ ахӀун, киний кӀикӀарал, рахьдал мацӀ кӀочарал гьал кьерилазул? Имам Шамилица гьеб мацӀалъ гурищ буюрухъал кьурал муридзабазе? ТӀаде къоял ккедал, АхӀулгохӀалда, Аллагь, квербакъиян дугӀа гьабураб. Шамилица хвалчен лъалиниб лъураб Гъуниб магӀардаги гьеб мацӀалъ гурищ? ХъахӀаб пачаясул фельдмаршаласда Дагъистан эркенго тейин кӀалъараб. Рахьдал мацӀ кӀочон тей гьунарги гурин, щай гьедин гьабулеб дир магӀарулаз? Чияраб мацӀ бицин бахӀарчилъидай гьадигӀан гьазие хиралъун бугеб. Дине бокьуларо гьеб батӀияб мацӀ, дидаги лъалареб, дунги лъалареб. РекӀее гӀоларо жубан бицунеб, я нилъерги гьечӀеб, я дозул гуреб. Щиб кӀодолъи щолел гьал гӀолилазе жидер гуреб мацӀалъ гаргадулаго? Кинаб тӀокӀлъиялъе рохизарулел бадагъудур гьабун мацӀ бицун? БатӀияб мацӀ бицин гьукъулев гуро, амма бадагъудур щайдай гьабулеб? Цо кӀиго нилъераб, лъабго чияраб, цоцалъ рагӀи жубан щайдай кӀалъалеб? Дирни ракӀ гурхӀула гӀолохъабазда батӀияб мацӀалда жал кӀалъалелъ. Хадуб ракӀ бухӀула авар мацӀалда наслаби кӀочараз инжит гьабулеб. ТӀаса лъугьа дида аваразул мацӀ, мун бацӀцӀад цӀунизе дир къуват гьечӀо. ГӀайиб чӀваге дида, дир авар калам, дур камиллъи бицун кӀалъазе кӀвечӀо. Кагъатго бачӀинчӀищ? БачӀинчӀо. Сириялдаса кагъат. кантӀи. Мун а, а. Хвезе бокьун гьечӀо. Амма, эбел, холев вуго дун. Хадуб гӀодиладай дир гӀагараб ракь? Ине бокьун гьечӀо, унев вуго дун. Дида тӀаса, эбел, лъугьинародай? Бокьилан гӀумру, дирго гъалатӀал гъаллай тӀаде биччан ритӀизаризе. Разе щолел гьечӀел гӀумрудул сани, гӀайиб ккеларе дун нуха регӀизе. Бокьун буго гӀумру, бокьун буго гӀумру дие мун йокьизе, чӀегӀераб шалдуца тӀад чӀвангутӀизе, цо-цо мун йохизе, тӀугьдул росизе, тӀаса лъугьайилан дуда гьаризе. Хвезе бокьун гьечӀо, холев вуго дун. Гьедал дир лъималаз щибдай абила, росдал хабалазда дир инсул зани гӀодобе къулараб къо букӀинадай. Ине бокьун гьечӀо, унев вуго дун, бесдаллъун хутӀила хириял лъимал. МугӀрул сухъмахъазда нух къосарав дун. Бакъул кунчӀиги гӀун, бакъул кунчӀиги гӀун гӀодой вуссинчӀо. Мискинлъиялъ кӀодой босараб ярагъ гъугъдулъе кӀодоса бортулеб буго. Бокьун буго гӀумру, бокьун буго гӀумру тӀокӀалъ кидаго вуссунареб сапар бухьунгутӀизе. ГӀадамал, дир лъимал къваридаруге, дун мекъи ккунилан гьодизаруге. Дун къанщулев вуго, тӀаса лъугьаян тӀалъиялда цере накабиги чӀван. Фазу ГӀалиева. Дица рецц гьабулеб улбузе буго. Рецц беццараб гьечӀо Къуръаналдаги. Цо изну кьун буго улбул реццизе, улбузул бутӀрузда тӀад квербахъизе, карандеги къулун къимат гьабизе. Улбузда унтулеб рагӀи абурав мунапикъ вугилан хӀакълъун хъван буго. Гьелъ малъараб гӀадахъ босичӀезулги гӀумру бекьилилан бицунеб буго. Эбелалда данде хъачӀлъи жубарав жаваб кьезе цӀараб цӀел нухцин гьечӀо. Гьелъул адаб тарал васалгун ясал жаваб босичӀого цӀадар рехулин. Дица рецц гьабулеб буго улбузе, улкадул гӀадамал, гӀенекке нужги. Миллат цӀехечӀого, цӀар гьикъичӀого, цӀер гӀадин киназго гьаб такрар гьабе. ЛъагӀалида жаниб цохӀо къо буго, улбузул къойилан къвакӀун цӀар лъураб. Улбузул гурони къоялго гьечӀо, къо рикӀкӀун баркала абизе кколеб. Нилъеда лъалелги гӀемерал руго, лъаларел жегиги цӀикӀкӀун ратила. ЦӀар-цӀар ккун рехсезе къуват гӀоларо, къуват гӀола нилъер хӀурмат гьабизе. Бице, дуниялалда цо къоцин унищ къварилъи улбуца хъул ккечӀеб, чӀварал хваразде тӀадеги къулун, эбел хьвадин абун, керен бухичӀеб. Дица рецц гьабулеб буго улбузе, улка тӀаде бахъа бутӀрул къулизе. Дуниялалда ругел тӀолго гӀадамал, гӀащикълъи гьоркьоблъун рехсей гьезул цӀар. Нечоге беразулъ магӀу хулани, бахчуге ургьисан угьди баккани, гьаб къарнудалъ улбуз къулчӀарабщинаб къулчӀизе ккогеги цоги къарнудалъ. Заманалъул гӀайиб гьечӀо щибниги, гьеб бачӀуна, уна, чӀезе лъаларо. ГӀайибазул бутӀрул гӀадамал руго, улбузул ракӀазда ракӀ гурхӀуларел. Фазу ГӀалиева, «Дир рахьдал мацӀ». Дун гьаюраб къоялъ къулун тӀадегун тӀегьилан абуна дида эбелалъ. Гьеб рагӀи букӀана магӀарул мацӀалъ, магӀарул чӀужуялъ чӀухӀун абулеб. Дун якъараб мехалъ, хахи меседин дие каранзул рахь кьуна эбелалъ. БачӀана дихъе доб рахьдада цадахъ дир умумузул мацӀ, дир магӀарул мацӀ. Дица гьеб мацӀалда бакъул чӀоразде дагьаян ритӀана гьитӀинал кверал. Каранде дунги къан инсуца дие гьеб мацӀалъ цӀалана цӀодорал харбал. Дие гьеб мацӀалда магӀарулаца мугӀрузул гӀоразул къиса бицана, къабихӀав Надир-шагь дир умумуца асир гьабураб куц дида рагӀана. Дир гӀумрул халкъалъул намусги цӀунун, цӀадаве кӀанцӀарав гьидалъа Хочбар, гьеб мацӀалъ кӀалъана ахираб нухалъ, ханасе чӀегӀераб нагӀанаги кьун. 25 соналъ Дагъистан цӀунун, цӀум гӀадин вагъарав Шамил имамас магӀарул мацӀалда эркенлъийилан ахӀана кьураби кьватӀилеб хӀалалъ. Гьеб мацӀалъ цӀа гӀадал кучӀдул ахӀана мугӀрул чӀужуялъе МахӀмуд-гӀащикъас. ГӀанхил Мариница кӀал букъаниги, къотӀун течӀо жиндир гьайбатал бакънул. Гьаб мацӀ дие кьуна магӀарулаца, магӀарул намусгун, бечедаб ирслъун. БацӀцӀадго цӀуне гьаб, бечед гьабе гьаб, гьелда ахӀе дуца хӀасратаб кечӀан. Биччанте гьаб дагьаб хъачӀаб букӀине, хъачӀал кьурабазда гӀураб букӀине, гӀагараб рахьдал мацӀ, дир магӀарул мацӀ, дир рекӀелъ бессараб, бидулъ бежараб. Дицаги кьела мун рахьдада цадахъ дирго лъималазе магӀу босизе. Расул ХӀамзатов. «Дида балагьун йиго мун, эбел». Рагьдухъ гӀазу буго гӀисин ккун балеб, лъукъараб хӀинчӀелъул хӀули киниги. КъватӀа хъури буго кибго сверулеб, квел рехун биччараб юргъачу гӀадин. Гьородлъан-цӀородлъан бищун панаял, дир пикраби руго духъе роршунел, рекӀел рахӀат дагьай, макьил рихь къокъай. Огь, магӀаруласул гӀазизай эбел! Бицуна мун гьорол къоялги рикӀкӀун. РигӀи бачӀиналъухъ ялагьун йигин. РигӀидал рачӀуна хириял васал, росабалъе щвезе шагьараздаса. Балъала васасда кире щваниги, куркьбал гьечӀониги улбузул ракӀал чӀинчӀгун боржун унеб хӀанчӀида релълъун, лъималазда аскӀор рукӀин кидаго. Гьале ракӀ, гьале кӀал ва кӀиябго квер. Гьаб кинабго дуца кьун буго дие. Дида гьеб бичӀчӀула, киве щваниги, кидаго мун даим цохӀо йиго дир. Дица дир ракӀалъул кинабго хинлъи, каранчани бугеб бухӀараб рокьи, пикраби, саринал сардил маркьаби дуе кьола, эбел, налъулас гӀадин. ГьечӀо дуниялалда дие гьаб сагӀат дудаса хирияй, дудаса лъикӀай ва даим ракӀалъул буго цо мурад: дуе мустахӀикъай яслъун йикӀине. Баркала, дир эбел, бадиги хун, гьулакалда къвалбан рорчӀарал сардахъ, баркала, дир эбел, ихдалил къояз, ахди бачунаго тӀерхьараб бакъухъ. Щибаб соналъ цӀияб бачӀина ирбит, щибаб къоялъ цӀикӀкӀун бакъги къалъила, дуе бакъалъизе хӀалтӀун дур вас, дир хӀасратай эбел, сабурай эбел. Фазу ГӀалиева. «Ленинград». Гьаб Нева гӀоралъул чӀинкӀиллъабазда чӀухӀараб пахругун буго эхетун. Боркьараб захӀматги бахӀарчилъиги, чучи гьечӀолъиги бихьула гьалъул. Дун мугӀрул росулъа магӀарул поэт, магӀу бадиб хулун йиго ялагьун, гьаб щибаб къедалъухъ, щибаб къватӀалъухъ, щибалда тӀад хъвараб гьаб тарихалъухъ. Гьаниб шагьаралда, октябралда, «Аврора» ЧӀвагьданова кьурабаца гьеб такрар гьабуна магӀарулазе. Дун гьелъул гьаракьалъ йорчӀизаюрай, ячӀун йиго гьаний кучӀдул цӀализе. Каранда ракӀ буго хӀинчӀлъун пархелеб, мун кибе боржунеб, киб мун лъалхъулеб, кинабго гӀагарго бугин дий гьаниб. Гьаб бижараб гӀагарлъи гуро. МагӀарулаз гьудул бакъул къояца кванил тӀотӀохъ гӀодов чӀун вищуларо. Гьудуллъи, гӀагарлъи къо ккедал лъала. Петрол шагьаралда дир мугӀрул васал куцана рагъизе эркенлъуй гӀоло. Гьанисан вачӀана цӀадулъ лъадарун, цӀа гӀадин гьалаго МахӀач мугӀрузде. Гьаниса чарамул божиги бекӀкӀун, чармилав Хизроев щвана Хунзахъе. Цинги гьаб пахруяб Ленинил шагьар тушманас гортӀамун бачана жаниб. Чанги магӀарул вас чапана гьанив, чанги цӀумазул би цӀорона гьаниб. Гьазул цӀарал руго цӀар аразда гъорлъ. Дунни доб мехалда лъимер йикӀанин, лъикӀаб квешаб дида бичӀчӀулароан. Манарша ГӀисаева. Дие бокьун буго. Дие бокьун буго гьаб дуниялалда даимаб рекъелги, талихӀаб халкъги, херазе къулизе, улбул хьихьизе, хириял лъималалъ иман цӀунизе. ЦӀвабзазде цӀар арал васал рахъине, васазул яхӀалъе ясал хӀелизе. ХӀакъираб, инжитаб нух ккун унезда улбуца ирсилаб намус малъизе. Мекълъи-тӀекълъиялда тӀад хӀетӀе чӀезе, хӀарамзабаздаги данде рагъ базе. РекӀкӀав инсанасе хӀакимлъи къазе, хӀакъасе нух рагьун, халкъалъ квер чӀвазе. Кидаго гьабулеб дугӀа буго дир: дин гьоркьоб жубараб дагӀба ккогеги. Дуниялалъул гьалбал гьага-питнаялъ пасатаб нух босун, къосун ккогеги. Къисмат бигъун ккарал нилъер гӀолилал гӀакълуялъ квер бакъун хвасар гьареги. Дуниялалъул гьалбал гьага-питнаялъ пасатаб нух босун, къосун ккогеги. Огь, бокьун бугеб куц гьалтӀачагӀаца чвантил гурониги хӀисаб гьабизе, хӀасил бигъун ккараб лъикӀаб наслуялъ хвасарлъулел кьерал рекъезаризе. ГьитӀинал гъалатӀал гӀочӀой чӀвачӀого, гӀумру битӀулеб кьучӀ щулияб лъезе. Нилъер херлъи кколел хазина лъимал, лъил рукъ батаниги, бугӀун гьез цӀезе. Вай, бокьун бугеб куц кидаго рохел, кечӀ-бакъан цӀунизе, гӀибадат кквезе. ГӀумруги гӀажалги гӀорхъилъун бугеб гӀаламалъул рекӀел мурад тӀубазе. КъабихӀаб жо буго гьаб кӀигьумерчилъи, гьединал кантӀулел кумек кье, Аллагь! Карагьатаб буго чидай хӀел-хӀеди, хӀакъикъат къалари. РикӀкӀад гьареги, рикӀкӀад гьареги. КечӀ «Дагъистан», рагӀаби ЦӀадаса ХӀамзатил. Хъощгел дир рекӀел дарман, дие гӀагараб ватӀан, дир гӀумру жаниб араб аваданаб Дагъистан, авлахъал харил цӀурал, хутаби гӀиял цӀурал, халкъалъул бер гӀуцӀараб гӀажаибаб Дагъистан. ХӀалтӀуде гъеж гурараб, гулие керен кьураб, кидаго тушманасда мугъ бихьичӀеб Дагъистан. Жанив лъугьарав тушман туртидалъун гурони, талихӀ рохалидалъун нахъвуссинчӀеб Дагъистан. Татар, гӀараб, хазараз, хадур цӀарал аскараз жанире лъугьарабго лъим гьарараб Дагъистан. Гьалмагъ Сталиница автономияги кьун, талихӀ рохел баркараб квер гӀатӀидаб Дагъистан. Нижер кинабго халкъалъ, херазги бахӀаразги, дуйгӀун рухӀ бичизе рагӀи кьола Дагъистан. Ниж бихьиналгун руччаби, цадахъ хвела Дагъистан. Дида мун гӀадинаб улка бихьичӀо. Россия, мун бугеб хӀикматаб улка, дуцаго дуего хӀалхьи толареб, дуего щай гурин цогиязеги цохӀо паракъатаб къо биччалареб. ГӀезегӀан гӀатӀидаб ракьги буго дур, рукь буе гьарзаяб, рокьуе гӀечӀеб. Машгьураб кӀудияб халкъги буго дур, хвел гӀемер бихьараб, гӀумру дагьлъараб. Гьаб гӀалам тирана, дуниял сверана, дида мун гӀадинаб улка бихьичӀо. Эркенлъи чиясул пикрудай гьечӀеб, дагьаб талихӀалъул тамихӀ кӀудияб. Щив паччахӀ кканиги, гьесие чӀвалеб хъар чӀахъаги, чӀахъаги, чӀахъагийила. Гьас тахтараб мехалъ хьвагӀулел тӀилал тӀагӀаги, тӀагӀаги, тӀагӀагийила. Мунго прокурор арал соназул, судиявги гьанже гьав ургъелазул. Адвокат лъалареб бачӀунеб къода бичӀчӀизе захӀматаб гьаб дур кӀодолъи. Европа тирана, Азия лъана, дида мун гӀадинаб улка рагӀичӀо. Инсудаса васас къисас босулеб, къаникь рукъаразул занал рекулеб. Дуцаго дуего гьабулеб пажар, гьеб свини гьабулеб даим саназ мун. Дуцаго халкъазул гьабураб союз, цо къоялъ биххизе нух кьурабги мун. Рогьобги гьунарги цого гьакида, дур Пушкинал чӀвалел чияр Дантесал, дуца битӀечӀеб бакӀ гьикъарабго гьечӀилан абула рокъоб къватӀиб. ГӀемерал улкаби руго дун щвечӀел, амма мун гӀадинаб жеги рагӀичӀо. ГӀемераб биги тӀун цӀунарал ракьал, цӀогьаца цоцазе ричизе кьолеб. Россия, гӀумруялъ бичӀчӀичӀеб улка, мун бечӀчӀулел гьанже гӀемерлъун руго. Гьеб дур гӀахьалаб ракь бекьиялдаса бикьизе бокьарал гьарзалъун руго. Мун дир букӀарабги, мун дир бугебги, мун кинаб букӀинеб кинго лъалареб. Цониселъулъ къисас жакъа босулеб, жакъаселъулъ къисас метер къачӀалеб. Лъаларо, зобазда улкаби ругищ, амма мун гӀадинаб батизе гьечӀо. Мурад, цӀар хисулеб, байрахъ хисулеб, хасият чиясул даим цогояб. Залму Батирова, «МагӀарул рагӀи». Дир магӀарул рагӀи, дир гӀагараб мацӀ, дуда жаний дунги, дир гьаб рокьиги. Дуда жаниб чӀухӀи, дуда жаниб къартӀ, дуда жаниб бухӀи, дуда жаниб яхӀ. Дур рагӀабалъ къуват, къуркьи лъалареб, дир магӀарул миллат нахъе цӀунараб. Дур рагӀабалъ чӀухӀи, ахӀул гохӀалъул бицен дуниялалда рагӀизабураб. Мун дие гъветӀ буго, гъуждул рицадаб, кьалбал тарихалъул тӀинде риччараб. Дур рагӀулъ гӀумрудул философия, гьаб гӀумру нижеда бичӀчӀизе лъураб. Дир магӀарул рагӀи, дир гӀагараб мацӀ, рекӀелъ къараб цӀерда цӀаял ракулеб, яхӀалъул къебелъухъ къачӀан бацӀцӀараб, къвакӀарал умумуз ирсалъе тараб. Дида дулъ бихьула Халкъалъул магӀу, нилъер ургъел гьечӀез тӀинкӀизабураб, дида дулъ рагӀула бахӀарчияб кечӀ, дур пандрил накаби, щвантӀихалъул сас. Дида дулъ рагӀула ургъалил гъугъай, биххун, щущан ине миллат теларин, дида дулъ рагӀула бухулеб цӀумур, цӀуне рахьдал мацӀги Дагъистанги. Гьенекке, дир вацал, гьеб цӀурмил гьаркьихъ нилъерго АхӀулгохӀ билунгутӀизе МахӀмудги, ЧӀанкӀаги, ХӀамзат, Расулги наслабазе цӀуна нахъе хутӀизе. Баркала нилъ. Залбу БатӀирова, «Авар мацӀ». Авар мацӀ бущунеб меседил кини, кинацаго гьорой рехулеб буго. Гьеб мацӀалъ кинидахъ ахӀулел кучӀдул дагьаб-абадацин кӀочон тун руго. Баю-баю бачун кини кӀикӀизе, кӀодо магӀарул мацӀ кидал кӀочараб, гулять пойдём-илан гаргазе ккани, дагьададал кӀуди гӀурусалъа иш. Хварал мацӀалгицин чӀаго гьарулин, чӀагояб авар мацӀ щай хвезабулеб? Хабалъа рахъунцин тӀахьал цӀалулин, авар мацӀалъ щибдай цӀализе бугеб? Цо панаяб хӀухьел, бухӀулеб рекӀел кӀочон тела гури магӀарулазда. Соролел лугбузул бугеб гӀакъуба гӀишкъу ккарас такрар гьабизе гьечӀо. Нилъер миллаталъул тарих, гӀадатал гьаб мацӀ кӀочон тани кин лъазе ругел? Кьолониб кверги чӀван, чоде кӀанцӀулел бахӀарзазул къиса кисан рагӀулел? Дагъистан чурхъизе чапхъад рачӀарал нахъ чӀвазе ахӀичӀищ миллиял мацӀаз? ЦӀуне ВатӀанилан, цӀуне яхӀилан ХӀамзатица тараб гьечӀищ васият? Дун гӀурус мацӀ рихун кӀалъалей гуро, дие гьеб бокьула, дида гьеб лъала. Амма бокьилаан магӀарулазда магӀарул жидерго мацӀ кӀоченчӀони. Имамги чапарги. Залму Батирова. ГӀедегӀана чапар имамасухъе. Амру буго хехаб, кверде вачӀа. ЧӀечӀого, рахӀат хун роржуна цӀумал. ЦӀинидул гъутӀбузда худула гъудул. Дов Гарибальдица Италиялда течӀо имам лъалкӀал дуца гӀадинал. Дур гӀумру хутӀана гӀужий босараб цо кӀалаб гуллалъун. ВачӀун кверде. ГӀарадабиги дир, кьурабиги дир, кьеларо дица квер, инаро кверде. МагӀарда тӀад лъураб гъадрида жаниб гъуниб кьуру гӀадин кьварун чӀела дун. ГӀасияб гӀурус рухӀ хӀалтӀалъарав мун, дур лъабго гӀарада гӀемераб жойищ, Ахбердилав гьечӀо жакъа дур хьолбохъ, щай чанкӀулев имам? ВачӀа мун кверде, дур ХӀажимуради хӀила ургъарав, дур васасул вакьад, дур вокьулев чи чанги, дуда цадахъ хинкӀал кванарав Даниялбег нижгун. ВачӀа мун кверде. Дур ХӀажимуради хӀила ургъарав, дур васасул вакьад, дур вокьулев чи чанги, дуда цадахъ хинкӀал кванарав Даниялбег нижгун. ВачӀа мун кверде, Къебед МухӀаммадги гьесул чукъаги, чандуй къарал нижгун гъоркьа чӀун вуго, мунгун талги ккечӀо, батах хисана, халкъ загӀиплъун вуго, вачӀа мун кверде. Божарав Байсунгъур, Доногъоноги, жеги нижгун руго, бицунеб жо щиб? Щиндахъа Закария, наиб Хосроги хвалчабигун руго, чеде те хабар. Имам, тӀаса гъоркье гӀодой, валлагьи, гӀурусахъе арал дур наибзабахъ, цо рукъ гьоркьоб течӀеб ракъи гьаб росулъ, ракъуца хвелалде, вачӀа мун кверде. Нуж гъоркьа рукӀина, ниж тӀад рукӀина, Аллагьасул амру гьединаб буго. Ракъуца ниж хведараха нуж тӀаде. ХӀалихьалъиялда яхӀ букӀунаро. Имам, бугеб нижер жеги цоги нух. КъвакӀиги, чанкӀиги чанги бекараб, къо-мех лъикӀ къвакӀарав, мугӀрузул херав, кватӀичӀого данде чӀвазе ккола нилъ. КӀутӀби соролаго ана дов чапар. Чучизе хьул кьечӀев гьимана имам. Гъоркьа рикӀкӀун гӀарац кодобеги кьун бичулеб букӀана борхалъуре нух. ХӀасил, дие кутакаб рокьана лъималги, гьезда гьеб малъаразеги кӀудияб баркала, лъималазеги кӀудияб баркала. Гьев имам Шамилги кӀалъараб, ЦӀадаса ХӀамзатги, Расул ХӀамзатовги, Фазу ГӀалиеваги, жакъа нилъер чӀухӀи, нилъер къадру, халкъияв шагӀир, поэтесса, нилъер Зуламу Батироваги кӀалъалел, гьез кучӀдулги хъвалел мацӀалъ нилъ кӀалъазе нилъеда тӀадаб буго, гьеб буго парз. КӀочон тезе тоге, лъимал, магӀарул мацӀ. ЛъугӀулеб бугищ? Буго. Лакин тӀеренлъун унеб буго гьеб, нилъеца рокъобги жакъа бицунеб буго гӀурус мацӀ. Щайгурелъул Триколоралда 600 канал гӀурус мацӀалъ кӀалъала, кинабго телефон гӀурусалъ гуро кӀалъаларо, гьечӀо магӀарулалъ. Расги гӀемерал цо мультиказул диск букӀана биччан, цо спонсорас гӀарац кьун, гьеб жо нижер хъизамалда, гьел киналго, гьел анлъго мультик букӀана, анлъабго хӀалана нижер рокъоб киназго дунги гӀахьаллъун. КъваригӀун буго магӀарул мацӀалъ гьарулел передачабиги, газет-журналги хъвай, тӀахьалги цӀале. Гьеб буго нилъер чӀухӀи, гьелдаса гуро чӀухӀизе жого гьечӀо. Гьелда цадахъ буго магӀарул мацӀалда цадахъ яхӀги, намусги, ничги, къадруги, къиматги, хӀеренлъиги, хӀалимлъиги. Нилъер бищун кӀудиял бахӀарзал рукӀун руго бищун хӀеренал. Бищун хӀеренал рукӀун ругел, бищун адаб-хъатир цӀуналаралги рукӀун руго. Гьединлъидал бокьилаан киназго лъугӀизе течӀого цӀунани, рокъо-рокъо магӀарул мацӀалъ кӀалъай. КӀудияб баркала гьаб кечӀ рикӀкӀиналъул къецал тӀоритӀизе ракӀалде щваразеги, гьеб организаторазеги киназеги кӀудияб баркала. Сертификат участника муниципального этапа республиканского конкурса «Лучший чтец произведений дагестанских авторов на родных языках» Магомедрасуловой Марьям, ученицы 11 класса бакалаврической школы. Сертификат участника муниципального этапа республиканского конкурса «Лучший чтец произведений дагестанских авторов на родных языках» Алимагомедовой Каримат. Сертификат Нуховой Аминат, Буцринская школа. Сертификат Алибеговой Аминат, Хунзахская школа номер 2. Сертификат Хайбулаевой Заидат, Мочохская школа. Сертификат Магомедгаджиева Омаргаджи, Хиндахская школа. Сертификат Сайпулаевой Халун, Хунзахская школа-интернат. Сертификат Далгатовой Айзмеседо, Гасатлинская школа. Сертификат Алидибировой Патимат, Ахалчинская школа. Сертификат Забировой Халимат, Харикалинская школа. Сертификат Гусейновой Мариет, Тагадинская школа. Сертификат Гайрбеговой Абидат, Танусинская школа. Сертификат Каинтмазовой Патимат, Харахинская школа. Хириял цӀолдохъаби, мугӀалимзаби, тӀаде рачӀарал. Дие бокьун буго тӀоцебесеб иргалда нужеда баркизе жакъасеб гьаб бищун кӀвар бугеб байрамин абизе бегьула гьалда, гьаб жиб-жиб санайил гьабизеги гьабула, гьабизеги ккола, гьалде кӀварги кьезе ккола нилъеца, кьолебги буго, гьаб заманаялъ хадуб щиб букӀиналъ гьаларо, кьолеб буго, нилъеца гьалда кьезе ккола, гьаб нилъеца кьураб гӀадин. Дие бокьилаан гьал нилъеца хӀадураралъе гьал цӀалдохъабазги хаду-хадубги кьезе, жодоцаги гьаб наслуги цӀунун, гьаб мацӀги цӀунун, гьалде кӀварги кьун, жал гьаб мацӀ лъугӀичӀун букӀине, гьалда тӀад хӀалтӀизе. Нилъеда бихьулеб буго мацӀ лъугӀулеб ине букӀин, гьеле гьеб биччазе бегьуларо. Гьанже гьеб гьабсагӀат нилъеда бараб гьечӀо, гьазда бараб буго. Гьазухъе кьолеб буго нилъеца кинабго ихтиярги, цинги кинабго изнуги, Ну, васият гьабулеб буго, воре, магӀарул мацӀ цӀуне, гьелъие хӀалтӀи гьабе, сахлъи кьеги нужее, кир нуж ругониги, нужеца бакӀги, нуж гӀураб бакӀги, нужер эбел-эменги, гӀадат-гӀамалги, гьаб мацӀги, нужеда малъараб жо кӀочон тезин тоге. КӀочон тани нуж рукӀуна цинги щибниги ватӀанги бокьуларел, миллатги бокьуларел халкъ. ЦӀуне нилъерго миллат. Нилъер кутакалда нилъ чӀухӀизе мустахӀикъаб миллат буго нилъер Дагъистаналдаго. ЦӀуне, сахлъи кьеги нужее. Я Аллагь, ракӀ-руххаги, ракӀалда ругел щинал мурадал тӀураги. Нуж ахирисеб нухалъ рахъун ратизе бегьулани цере. Нужеда ракӀалда ругел мурадалги тӀуран, рокъоре камугеги, Аллагь бетӀер. МагӀарул мацӀ бищунго гъоб жо хадуб букӀуна дир. Гъолъул къо бахъарагӀан мискинлъун уне, гъолъул цо тӀеренлъун бачӀине, гъолъул бечелъи тӀагӀуне, гъолъул гьаб щиб жо, доб щиб жойила, гъоб умумузул кицабиги абиялги гъоб бечеда пасихӀаб каламги рагӀулей гьечӀеха. Жакъа, лъимал рихьана, нужер кучӀдул цӀалиялда дун цӀакъ йохун йикӀана. ГӀезегӀан хӀарп цере-цере рукӀарал саназ дида, гӀезегӀан магӀнаялда, гӀезегӀан гъираялда. Гъолдасанго дица хӀисаб гьабулеб букӀана мацӀалдехунги нужер гъодинабго рухӀи батилин абун. БитӀараб буго, магӀарул рагӀиги мукъсанго бицун бугонани, цӀалулеги гьечӀонани, кӀудияз бицунеб харбихъги гӀенеккулей гьечӀо, нилъерго бечелъизе рес гьечӀо. Амма гӀадада гуро абура. ХӀамзатил Расулицаги, хвагиле цевеккунго, амма дие бокьиларо нилъер мацӀги тӀагӀине, миллатги тӀагӀине. Нилъ магӀарул ругил абизе нечараб мацӀ нилъер гьечӀо. Берцина чвахиялъул, берцина чӀирчӀидулел хӀанчӀазул, чвахулел лъарал, киналго гъорлъ чурараб берцина мацӀ буго. ЦӀуне, бокьа, лъазабе. Сахлъи нужее, хадубккунги, нухалъ йитӀаги, ракӀалда ругел мурадал тӀвазеги, киналго сахлъиялда хутӀаги, я Аллагь. Жюриялъе кӀудияб баркала, гӀенеккаразеги. Гьединго гьаниб абурал мугӀалимзабазда тӀаде абизе бокьун буго, магӀарул мацӀ цӀакъ цӀунизе кколилан. Ниж гӀадинал гӀелалъул лъималаца гьеб цӀакъ рехун толеб буго, нижецаги гьабилаха кӀвараб хӀалтӀи гьеб магӀарул мацӀ цӀунизе. Нужее кӀудияб баркала. ЧӀамихъ киназего. Жюри хӀисабалда тӀоцебесеб нух букӀанаха дир гьадинал къецазда гӀахьаллъулеб, лъимал рачун гӀезегӀан гӀахьаллъана, гьелъ цо дагь захӀмат букӀана. Цо дун конкурсалде арахъа нижер жюриялъул гӀахьал чӀужуялъ абуна, я Аллагь, гьила жияв жюри лъеявизе ккарав чиясуле къурщ бихӀулагила. Гъо цӀакъ битӀар, тезе ракӀал ккарав чиясуле къурщ бихӀулагила. Гъо цӀакъ битӀар рагӀи буго, цӀакъ захӀматаб жо буго, къимат кьезе бищунго цебе, цоял лъикӀал цере рахъинал рукӀана лъималазул. Лъабабилеб место щвана БуцӀра школалъул НухӀова Аминати. Баркала, баркала. Хадур бетӀерги Аллагь бетӀергьан. КӀиабилеб место Хунзахъ тӀоцебесеб школалъул цӀалдохъан ГӀалимагомедова Каримат. ТӀоцебесеб место ГьоцӀалъ гьоркьохъеб школалъул цӀалдохъан ТӀалхӀатова Айзмесет.